Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pak. Iya, mau beli apa, Pak? Beli gas, Pak. Nih, Pak. Iya, Pak. Dengar-dengar rumahnya Pak Mun kebakaran ya? Iya, Pak. Kesian Pak Mun. Terus duitnya ikut kebakar juga nggak? Semuanya habis, Pak, kebakar. Nggak ada yang tersisa. Paling motornya Toing doang yang selamat. Oh, begitu. Ya udah ya, Pak. Saya pulang dulu. Makasih ya. Iya, sama-sama, Pak. Yul, Yuli, Yul, sini Yul. Ada apaan, Bu? Kamu nggak suka kan sama Toing? Enggak, Bu. Kan Yuli baru kenal. Bagus dah kalau begitu. Mendingan nggak usah kenal ya. Emang kenapa, Bu? Udah, pokoknya kamu nggak usah kenal sama Toing. Untung Yuli belum suka sama Toing. Hampir aja saya salah pilih jodoh buat Yuli. Alhamdulillah, jadi juga rumah lo, Ing. Walaupun sederhana, yang penting hujan gak kehujanan, panas gak kepanasan, demi anak istri rela ku jalani. Emang lu udah punya istri, Mang? Yang penting udah punya pacar, Meng, daripada kau jomblo permanen. Kak. Dikit-dikit gua, terhina banget gua mentang-mentang jomblo. Ingat, wer, jomblo itu bukan gak laku, tapi Tuhan lagi merencanakan jodoh terbaik gua. Wah. Kata-kata dari mana lu? Dari yang nulis cerita. Wah. Udah. Pokoknya terima kasih banget ini ya buat semuanya yang udah bantu gua. Pokoknya jasa lu bakalan gua kenang selamanya. Kayak pahlawan yang gugur di Medan gua, pakai dikenang. Di medan perang, Mang, bukan di Medan. Macam mana pula kau, bah? Udah yuk makan dulu. Lapar nih perut gua. Ayo dah, pas bangetnya gua udah masak semur balok sama lalap kerikil. Buset, enak juga itu. Jadi lapar gua. Kak. Somai. Mai. Somai. Dah, malu amat ini gua ya. Dagang somai. Masa anak muda jualan somai? Atau mah ngopi di warkop ini gua. Nongkrong di mall. Ini jualan somai. Kalau bukan karenanya gua mah, oh gak gua jualan somai ini. Bang, beli bang. Dah, siapa lagi yang beli? Merancak banget. Bukan saya yang jual, Neng. Saya juga lagi mau beli ini. Oh, kirain abang yang jualan. Emang tukangnya kemana, Bang? Kagak tahu, Neng. Kayaknya sih lagi ke toilet, Neng. Mendingan besok aja belinya. Ya udah kalau gitu, Bang. Makasih ya. Hampir aja jatuh harga diri gua sebagai anak muda. Gua pindah aja jualannya. Somai. Mangkal di sini kali ya? Rame sama bocah sekolahan. Mai, somai. Dong, beli somai dong. Kagak, Mang, ah, saya udah makan. Lah, makan somai lagi dong. Cobain dia, pasti ketagihan lu makan somai gua. Kagak, Mang, ah, saya udah kenyang. Beli kagak lu? Kalau kagak, gua culik lu. Emak. Lah, dia nangis. Heh, lu apain anak gua sampai nangis? Ini, Po, dia nangis minta beliin somai. Bener begitu, Nak? Itu, Mak. Tuh kan bener, dia minta beliin somai. Ya udah bikinin satu. Oke, siap. Jeli gitu loh. Dah, makan di sekolahan yang beli cuma satu. Itu juga ngakalin dulu. Bocah kagak ada yang jajan apa ya? Sekolah. Gue pindah lagi dah. Kagak kaya-kaya gua kalau di sini aja. Yailah, dagang dari pagi sampai siang dapat cuma goceng. Gimana mau kayanya ini gua? Kapan kawin gua kalau begini? Hei Jali, apa kabar ponakanku? Wih, mobil baru nih. Iya dong. Hei Jali, jualan yang bener lo, biar cepat-cepat kawin. Kak. Kawin mah sering, nikahnya belum. Lu mau kemana tuh, Mang? Mau es usu atiti ang syuting, paham dah. Wah lah, sombong banget, mentang-mentang udah jadi artis. Ajak-ajak gua lah, Mang. Kali aja ada lowongan. Ada lowongan megangin kabel, mau lu? Musi dah, tega amat lu Lai, sama ponakan. Disuruh megangin kabel. Biarin Den, biar dia kesetrum. Kak. Jali mah kagak cocok di dunia perfilman Lai. Kak. Sombong amat lu, baru jadi artis pemula. Sombong aja dulu. Iya, gue punya lagu buat lu lih. Jali lobang tutup lobang, pinjam uang bayar utang. Kak. Ayo berangkat Lai. Kemon Dan. Ya, ngapa jadi sombong banget itu aki-aki? Perasaan artis kagak ada yang sombong-sombong begitu. Najis banget gua. Gimana Li? Habis dagangan lu? Kagak lakunya. Cuma satu yang beli. Sabar ya Li. Dagang emang begitu tong. Kalau awal-awal emang belum laku Li. Ntar juga lama-lama bangkrut. Maksudnya lama-lama laku. Capek doangnya, kagak ada yang beli. Kalau lu mau jadi pengusaha sukses, kudu banyak-banyakin sabar tong. Lu tahu kagak Elon Musk? Taunya. Dia aja dulu awal-awal jualan galon, terus dia konsisten pantang menyerah. Sekarang dia jadi tukang jualan satelit. Gue yakin lu bisa Li kayak Elon Musk. Iya nya. Terus ini somai mau diapain? Kalau disimpan sampai besok basinya. Udah tuh somai bagi-bagi tetangga gitu. Anggap aja ini syukuran lu jadi tukang somai Li. Besok lu bikin baru lagi dah. Iya nya. Terus rencana lu ke depan gimana, Ing? Gua kudu nyari kerja, Wer. Emang laku lu di PT? Umur lu kan udah pala 3, Ing. Mana ada yang mau nerima? Kalau di luar negeri kagak ada batas umurnya. Habis ya, bagaimana lagi, Wer? Kan masih bisa jagain galon, Ing. Kan sekarang isi ulang galon bukan punya gua pribadi, Wer. Punya bersama. Mana cukup buat sehari-hari gua. Gini aja, Ing. Mending lu usaha, Ing. Soalnya di zaman sekarang kalau ngandelin kerja aja lama majunya, Ing. Lu kan tahu yang baru lulus aja susah nyari kerja, apalagi lu yang udah kadaluarsa. Iya juga sih. Tapi modalnya dari mana, Wer? Udah tenang, ntar gua kasih pinjam modal. Yang penting kita pikirin dulu mau usaha apaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nih, Mang, somai. Wih, tumben bae lu. Beli di mana lu, Li? Gua jualan somai, Mang. Terus kagak laku. Jadi gua bagi-bagiin tetangga. Kak. Lagian kagak cocok lu jualan somai, Li. Lu cocoknya jualan tisu magic. Kak. Awah, ngeledek mulu lu, Mang. Usaha yang bener, Li. Jangan setengah-setengah. Lu nggak mau emang kayak orang-orang ono. Emang gua belum kayak orang apa? Dikata mati kali gua. Sabar aja, Li. Kalau mau jadi pengusaha sukses, banyak cobaannya. Kadang jatuh, kadang bangun. Awal-awal mah emang kagak laku-laku, Li. Dan juga lama-lama bangkrut lu. Kak. Kagak mau modal apa lu? Bibir dobel. Kak. Gimana, Mang? Enak agak somai gua? Wah, enak ini, Li. Kayak ada manis-manisnya gitu. Kan enak ya. Kok bisa kagak laku ya? Biasa, Ing. Kalau baru-baru mah belum banyak yang tahu. Ntar juga lama-lama banyak pelanggan. Yang penting konsisten, Li. Gua sih bisa konsisten, tapi modalnya yang kagak bisa konsisten. Udah, yang penting lu jalanin aja dulu. Ingat kata pepatah Arab. Didadadididadam didam. Artinya? Masa iya kalau kita udah usaha terus kagak dikasih sukses? Mustahil. Intinya lu ikhtiar terus, Li. Oke, kritik dan saran diterima. Yaudah, Mang, gue balik dulu. Mau bikin somai buat besok jualan. Tumben Jali mau jualan somai. Biasanya anak muda mah malu. Kalau nurutin gengsi aja mah kelaparan, Wer. Sekecil apapun usaha kita, tetap kita bosnya. Dan setinggi apapun jabatan kita, kita tetap jadi budak. Terus masalah Sari gimana, Ing? Gua kagak mau berjuang lagi buat orang yang udah ngerusak kehidupan gua. Lah, wanita kan emang harus diperjuangin, Ing. Lagian percuma, Wer. Gue capek-capek berjuang, terus dia kagak menghargai perjuangan gua. Sampai kebakaran rumah gua. Masih banyak wanita yang menghargai perjuangan gua. Ya juga sih. Wanita yang bener itu yang mau menghargai perjuangan lelakinya. Udah pinter ngomong lu sekarang. Berarti lu mau putusin Sari dong? Kalau emang harus putus, kenapa enggak? Gue sih sebagai sahabat, bagaikan kue pancong, cuma bisa mendukung keputusan lu dah. Yang penting masih masuk nalar. Oh, jadi lu antek-anteknya Panter. Asal lu tahu ya, kawasan ini udah diambil alih sama naga emas. Kasih paham, Ron. Lu bilangin bos lu Panter, kalau mau nguasain ini tempat kudu bayar upeti sama gua. Siap, Bang. Sono pergi lu. Kali ini masih gua kasih napas lu. Kalau sampai lu nongol lagi di wilayah gua, habis nyawa lu gua tarik. Ayo Ron, cabut. Cut. Luar biasa. Kagak salah nyari talent gua. Ayo lanjut scan kedua ya, Bang. Penculikan si cantik, terus berantem sama pemeran utamanya. Oke, siap bosku. Semua cowok sama aja. Mana janjinya? Mana kata-kata manis yang selalu Sari dengar dari Bang Toing? Pokoknya sampai kapanpun Sari nggak bakalan mau buah hati lagi sama Bang Toing. Sar, keluar nak. Kamu dari pagi belum makan sayang. Makan dulu ya sayang. Enggak mau. Di, kok gitu sih? Ayo nak makan sayang. Dibilang nggak mau ya nggak mau. Ya udah deh. Padahal mama punya kabar buruk loh dari Bang Toing. Kabar buruk apa, Mah? Nah, Toing rumahnya kebakaran, nak. Serius, Mah? Mama tahu dari mana? Terus kapan kejadiannya, Mah? Dari tetangga, nak. Kejadiannya 2 minggu yang lalu. Jangan-jangan Sari telepon dulu dah Bang Toing. Siapa yang nelpon? Sari, Wer. Ya udah angkat. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ada apa, Neng? Bener rumah Bang Toing kebakaran ya? Iya bener. Emang apa, Neng? Maafin Sari ya, Bang. Nggak ada yang perlu minta maaf. Semua udah terjadi. Tapi maaf, untuk sekarang dan seterusnya, abang udah nggak punya alasan lagi untuk mencintai Sari. Kurang lebihnya, abang minta maaf dah. Kita putus. Bang Toing. Bang Toing. Bang, maafin Sari, Bang. Maafin Sari. Oh, mengapa kamu tinggalkan aku? Padahal aku tinggalkan kamu. Mengapa? Oh, wow. Lagu siapa sih, Mang? Yang gue tahu-tahu aja apa? Biar enak gue goncengnya. Nora lu. Ya udah, lagu apa nih yang enak? Anu, Mang, lagunya ada band yang Yolanda. Buset, itu mah lagunya Peter Pan kocak. Udah Peter Pan aja yang ternyesek. Terdalam kali. Iya, kalau udah dalam terus disakitin kan nyesek, Meng. Ya udah terserah lu ah. Jadi nyanyi kagak nih? Jadilah. Udah nih, tuh tua bangka. Kulep. Somai. Mai, somai. Sambil geledek banget ya. Ada aja ya yang ganggu. Kagak lihat kali gue lagi nyanyi. Wah, pas bener. Ayo jajan, Mang. Somai gue enak banget nih dari daging kura. Merem-melek deh lo kalau udah nyobain. Lah, boleh kalau nyobain doang mah. Mata lu, bayarlah. Udah bagiin goceng sini, mumpung lagi promo nih. Ya ilah, di mana-mana juga goceng koplak. Kagak pakai promo. Utang boleh utang lih. Ketemu lunas dah. Ya, ilmu yang udah gue buang-buang itu mah. Udah, gue pindah aja dah. Salah nawarin gue kalau di sini mah. Merah sono. Lanjut lagi, Meng. Ga. Stop. Gue tahu lu mau nyanyi ya. Sebelum kuping gue ngebul gara-gara suara lu, mendingan berhenti dah. Beli kopi sono. Busuk deh. Gue baru mangap, Wer. Tapi nggak apa-apa dah. Berangkat, Meng. Oke, siap. Mang, kembalinya bos saya ya. Ya udah ambil. Lah, sama gue dah, ayo belinya. Tau buat duit lu, Mang. Sama kayak lu. Udah, yuk. Wah, itu Ron anaknya. Wah, iya tuh, Man. Ayo, Man, kita culik. Tapi ada cowoknya. Gimana, Ron? Urusan gue tuh. Ayo satronin. Kambing gua kemana sih ya? Ilo kemari ini hilangnya. Wah, kayak Golden itu sama Tolai. Kok mukanya codetan ya sama tatoan? Golden bukan itu ya? Woi, berhenti lo. Woi, lu sering kagak cewek lu? Kalau kagak, gua habisin lu. Ayang, ini orang yang kemarin berusaha memperkosa aku, Yang. Oh, jadi lo preman-preman kampung yang berusaha menodai cewek gua. Lu kenalin nih, gua anaknya Panter, preman yang megang wilayah sini. Yah, Panter, gua agak takut. Ayo kita hajar, Man. Woi, stop, stop. Parah lu, Den, anak orang main keroyok aja. Kat, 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 kat. Aduh, siapa sih itu orang? Main masuk aja. Buset dong, Milan. Ngapain lu koplak? Gua lagi syuting ini, Meden. Lah, jangan begitu, Den. Malu, Den, diliatin orang banyak, no. Malah pada bawa kamera. Maafin teman saya ya, Bang. Dia emang kayak bocah, Bang, kalau di kampung. Ya, kagak sanggup dah gua. Udah kita gotong aja dulu dia. Kita ikat sementara. Ide bagus, Lai. Romana, ngulang mulu kita kalau ada dia. Lah, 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 lah. Mau dibawa kemana nih gua, woi? Udah diem lo. Udah sore ah, gue balik duluan ya. Emak gue sendirian non di rumah. Iya deh. Nggak ada yang perlu minta maaf, semua udah terjadi. Tapi maaf, untuk sekarang dan seterusnya, abang udah nggak punya alasan lagi untuk mencintai Sari. Kurang lebihnya, abang minta maaf dah. Kita putus. Menahan tangisku. Mencoba Maafin abang nih, kalau abang sedikit menyakitkan. Tapi itulah cinta. Siapapun yang berani jatuh cinta, maka dia sudah siap untuk merasakan sakit. Semoga kita dipertemukan dengan jodoh terbaik kita masing-masing. Gua udah lelah jualan somai, kagak ada tanda-tanda kehidupan. Yang ada malah tanda-tanda kebangkrutan. Maafin Jali, Mak, belum bisa jadi pengusaha sukses kayak Elon Musk. Gue pulang aja dah. Jali, kebetulan ada lo. Ngapa, Mang? Mau menghina gue lagi lo? Apa mau pamer-pamer kekayaan? Jangan begitu, keponakanku. Hari ini gue mau Goden lagi berbaik hati. Berbaik hati apaan? Udah gue borong semua somai lo. Hari ini gue mau traktir para kru film. Yang bener, Mang. Lo kira artis eksis gue berbohong gitu? Udah cepetan bikinin. Kita dikejar waktu ini. Oke, siap-siap. Nih duitnya, kembalinya ambil aja buat lo, buat modal besok. Makasih ya, Mang. Kagak salah dah gua punya mamang kayak lu. Gua yang salah punya ponakan kayak lu. Kak. Iya, besok jualan di tempat gua syuting aja, Li. Kali aja lah aku somai lu. Udah, boleh, Mang. Ntar share log aja. Oke. Udah ya, gua mau berangkat. Dihina kagak apa-apa dah. Yang penting somai gua sold out, terjual. Alhamdulillah, pastinya gua girang banget ini kalau tahu somai gua habis. Ternyata tanda-tanda kehidupan masih ada. Waktunya kita pulang dengan senyuman. Nya, ngapa Li? Kok udah pulang aja lu? Gak laku lagi somai lu. Alhamdulillahnya, somai Jali habis semua, tak tersisa. Alhamdulillah. Bener kan apa katanya? Berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian. Kagak laku dahulu, terus habis kemudian. Nya yakin Li, lu bisa kayak Elon Musk. Besok bikinin yang banyak ya, Nya, somainya. Soalnya Jali mau dagang di tempat Monggoden syuting, pasti laku kerasnya. Nya ngikut dagang ya Li, kali aja Nya diajak syuting. Yalah, udah Nya di rumah aja, biar Jali yang usaha. Emang kagak mau lu, Nya lu jadi artis? Yalah, udah tua jangan mikir yang kagak-kagak apa. Udah, kita makan dulu Nya, Jali lapar. Ayo deh kita makan. Pas banget emangnya udah masak daging tak bertulang spesial buat lu, Li. Tahu aja kesukaan Jali. Bener lu, Il, mau balik kampung sekarang? Iya, Kam. Di sini udah nggak ada kerjaan gua. Masih banyak, Il, kerjaan di sini. Ntar gue cariin dah. Yang penting lu jangan pulang kampung dulu, Il. Emang apa sih lu? Kayaknya nggak seneng banget kalau gue balik kampung. Bukannya begitu, Il. Lu kan sebagai sahabat terbaik gua. Jadi gue pengen lu di samping gue terus. Bilang aja lu pengen minta bayarin kontrakan sama gua. Duit gua habis kan buat bayar kontrakan lu mulu. Kan kita ngontrak berdua, Il. Tapi yang bayar gue sendiri. Sama aja goroh. Udah ya, pokoknya lu jaga diri baik-baik, Kem. Jangan mal-malin orang Cirebon lu. Udah ya, gue pamit lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yah, dialah. Kagak ada yang bisa diharapin lagi udah buat makan sama bayar kontrakan. Mengapa engkau pergi di waktu yang tidak tepat, Toil? Kagak nyangka gua, ternyata lu berdua jago-jago buat acting. Emang belajar acting di mana, Bang? Lah, kalau saya mah kagak pakai belajar acting, Bos. Emang udah bawaan lahir. Kakak. Jadi jiwa-jiwa artis udah ada pada diri saya. Kakak, bisa sambung juga ya. Hidup kita udah penuh dengan acting, Bos. Jadi kalau disuruh acting, udah makanan kita sehari-hari, ya nggak, Lay? Yo, Manden. Bagus. Pertahankan bakat itu. Ngomong-ngomong, lu udah punya istri? Apa masih bujangan, Bang? Kita udah punya istri, Bos. Masing-masing satu. Kalau dikasih satu lagi, ya mau aja kita. Kakak. Ingat anak bini, Den. Bercanda, Lay. Lengkap sudah hidup lu berdua. Duit udah banyak, istri udah punya, pasti bahagia luar dalam. Pengen gue begitu. Emang Bos belum punya istri? Gue udah lama ditinggal bini gue. Kok bisa, Bos? Dulu gue orang miskin, Bang. Istri gue kagak tahan hidup miskin sama gue. Jadi dia lebih milih cerai sama gue demi pejabat kaya. Ya walaupun sekarang duit gue banyak, tapi itu belum bisa bikin gue bahagia lahir batin, Bang. Kadang suka iri sih gue sama orang yang keluarganya bahagia. Zaman sekarang mah kalau duit banyak mah gampang, Bos, nyari cewek. Dioyo banyak. Kakak. Pala besi. Wanita oyo hanya untuk dinikmati, bukan untuk dimiliki sepenuhnya, Den. Iya juga sih. Gua sering bolak-balik ke Kojem, Bang, buat sekedar cuci mata ya. Tapi bukan kebahagiaan yang kayak gitu yang gue cari. Gue pengen cari istri yang mau diajak susah, senang sama-sama, yang ikhlas ngerawat gua, bukan cuma mau duit gua doang. Ternyata bos kita jomblo tua, Den. Kakak. Siapa sangka? Kakak. Bukan jomblo tua, tapi dubrut alias udah brutal. Kakak. Gini aja, Bos, mau kita cariin cewek kagak? Gue sih kagak mau nolak kalau ada mah. Namanya juga laki-laki kesepian. Kakak. Emang ada kenalan lu, Den? Ada lah, Boden mah sing ada lawan kalau urusan janda. Kalau bisa sih yang masih seger. Udah, pokoknya cakep, soleha, dijamin ori. Kakak. Wah, gue suka nih yang begini. Hidup emang harus saling tolong menolong. Betul apa betul? Betul. Yang penting barangnya masih bawaan pabrik. Kakak. Kakak. Alhamdulillah, hari ini habis somai gua. Berkat doanya gue nih. Gue demen nih kalau dagang tiap hari habis. Jadi semangat gua. Lih, somai lu masih ada, Lih? Ya, habis, Po. Ya, padahal laki gue doyan banget somai lu, Lih. Gara-gara kemarin ya makan somai yang lu bagi, dia jadi ketagihan dia. Yaudah, Po, besok saya sisain dah buat lagi Mpok. Bener ya, lu sisain. Soalnya lagi pengen banget dia makan somai lu. Beres pokoknya. Yaudah kalau gitu, Lih. Ternyata dengan gue berbagi somai ke tetangga, ada hikmahnya juga. Jadi pada ketagihan sama somai gue. Kakak. Alhamdulillah, kabul. Mang Gedon, kenapa nih? Halo, Mang. Leh, lu di mana? Masih di kampung, Mang. Lah, lu kagak jual di tempat gua syuting? Ya, Mang, udah habis somainya. Besok aja ya. Besok saya bikin banyak deh, biar bisa ke situ. Aduh, gua udah janji sama sutradara gua mau nraktir somai. Bilangin sama sutradara lu, Mang. Besok somai Bang Jali meluncur ke lokasi. Yaudah ya, awas kalau kagak sini lu. Yaudah, gua kerja lagi dah. Oke, siap. Beres pokoknya. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Engkau telah membuka jalan menuju kehidupan yang lebih baik. Semoga Jali berkah selalu. Amin. Gua laporan dulu dah amanya gua. Ing, kalau Nya kerja lagi di Thailand, lo ngizinin kagak? Kagak usah, Nya. Nya diem aja udah di rumah. Biar Toing yang nyari duit. Nya kan udah tua. Biar Nya nikmati masa tuanya dengan bahagia. Emang Nya udah tua banget apa? Baru 42 tahun. Masih gagah masih bisa nyari duit, Ing. Tapi kan Toing sebagai anak lelaki bertanggung jawab buat ngurusin Nya. Tapi lu mau kerja apaan, Ing? Umur lu kan udah gak bisa masuk kerja di perusahaan. Paling mentok-mentok security. Kagak selamanya harus kerja di PT, Nya, biar dapet duit. Toing mau usaha, Nya. Pokoknya Nya duduk manis dah, doain Toing biar dikasih jalan buat usaha. Nya doain lu mulu, Ing, biar jadi orang yang sukses dunia akhirat. Kalau gitu Nya udah gak usah balik ke Thailand. Toing janji dah bakalan lebih fokus lagi buat bikin usaha. Toing sadar kalau sekarang Toing perintis bukan pewaris. Yaudah, Ing, kalau mau lu begitu. Ya Tuhan, Berikanlah Toim jalan menuju kesuksesan, agar dia selalu bermanfaat buat orang-orang banyak. Amin. Nasib, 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 jadi perantau tapi kagak sukses-sukses. Nasib, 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 memang nasib. Duit kagak, kerja kagak, pengangguran. Nasib, nasib. Wah, ada Mang Sungkem. Mau jualan di mana lu, Li? Gua mau balik, Mang. Udah habis somai gua. Mantep deh sekarang lu, Li. Udah bisa jadi bos somai. Sementara gua masih begini-gini aja nih. Seperti kehilangan arah. Wah, baru juga seminggu jadi kang somai. Masih belum seimbang, Mang. Tapi kan masih ada harapan, Li, buat sukses. Siapa tahu lu berkembang buka kios somai. Amin. Doain aja, Mang. Gue doain lu mulu, Li, kalau lagi berak. Biar lu jadi orang sukses. Biar gua ketularan sukses juga. Buset, doain lagi berak. Kagak manjur, Mang. Abisnya gue inget lu mulu kalau lagi berak. Lu udah ngopi, Mang? Belum, Li. Boro-boro ngopi. Duit aja kagak punya ini. Pantas banyak ngomong lu. Kak. Nih, Mang, gue bagi buat ngopi sama ngerokok. Yang bener, Li. Iya bener. Nih, ambil. Kita kan sahabat, Mang. Walaupun lu suka nipu-nipu gua, tapi lu tetap sahabat gua, Mang. Maafin gue ya, Li, udah nyusahin lu mulu. Gue janji dah, kagak nyusahin lu lagi. Sekali lagi, makasih ya, Li. Halo, Mang. Le, lu di mana? Di rumah, Mang. Buset dah, masih di rumah aja. Udah siang, Le. Jadi jualan kesini kagak lo? Udah agak doyan duit kali lu ya? Ya, Mang, ini mau ke situ. Ya udah buru. Oke, siap-siap. Untung aja punya saudara pada dukung semua usaha gua. Coba kalau punya saudara kagak ada yang dukung, sedih dah gua. Kan ada aja saudara yang kagak seneng kalau ngeliat kita sukses. Ada noh, orang sono noh. Kok kakak. Udah, gua jalan dulu. Ntar dipatok singa lagi rezeki gua. Jadi kira-kira gue buka usaha apaan ini, Mer? Ya yang sekiranya lu hobi aja, Ing. Kan enak tuh hobi dibayar. Kalau yang hobi mabok terus jualan miras gitu. Yang hobi main judi terus bikin situs judi online gitu. Kalau hobinya tidur gimana yo? Masa iya jualan kasur? Kagak begitu juga, keles. Kalau yang hobinya mancing masa iya jualan empang? Kak. Terus apaan dah? Gini aja dah, lu bisa acting kagak? Kalau bisa ntar minta ajak sama Mang Godan syuting. Kagak mau gue jadi artis, Wer. Berat tanggung jawabnya. Takut salah-salah ngomong gue. Tapi banyak artis yang ngomongnya pada ngaco, Ing. Berarti dia kurang artis, Wer. Lagian gue kagak bisa acting. Udah yang pasti-pasti aja. Usaha apaan kayak gitu? Apaan ya kira-kira? Nah, gue tahu. Apaan, Wer? Udah yang ikut gue. Lama amat lu, Li. Sorry, Mang, tadi macet di jalan. Ya, ketinggalan ngeliat gue acting lu, Li. Oh, ah, paling juga jadi figuran lu yang lewat-lewat doang. Kakak. Nur. Apa, Bang? Mau makan somai kagak? Abang yang bayarin. Boleh, Bang. Kebetulan Nur juga belum makan. Lah, ini kan cewek yang waktu itu mau beli somai sama gua. Dah, taruh di mana nih muka gua? Jali, bikinin somai buat Nur ya. Iya, Bang. Loh, ini kan abang yang waktu itu ya? Jadi abang yang jualan somai? Iya, Neng. Sebenarnya abang yang jualan somai. Maaf ya, Neng. Lah, lu udah pernah ketemu, Li, sama Nur? Udah, Mang. Kemarin dia beli somai sama Jali. Terus Jali pura-pura bukan yang jualan, Mang. Abisnya gengsi Jali yang beli cewek cakep. Li, Jali, kenal-kenalan cewek cakep lagi lu. Jali, kalau lu mau jadi pengusaha sukses, buang dulu gengsi lu. Gengsi cuma memperhambat kesuksesan, Li. Paham dah lu? Iya, Mang. Sekarang kan udah kagak gengsi, Mang. Baru-baru doang. Gak usah gengsi, Bang, jualan somai. Ingat, Bang, jualan somai lebih mulia daripada koruptor. Tuh, dengerin. Lagian, abang somainya lucu kumisnya. Baru ini kumis gua ada yang nguji. Malah cewek cantik lagi yang nguji. Mimpi apaan gua semalam? Udah bikinin somai. Ngapa jadi melongol lu? Pasti pikiran lu traveling ya, ngeliat cewek cantik. Kak. Udah pasti, Den. Iya, gua bikin dulu. Masak sendiri, makan sendiri, nyuci baju sendiri, tidur pun sendiri, bagaikan angka satu meranalah, oh ku merana. Ngapa sih Mang, lu hari-hari ini nyanyi mulu? Gue lagi galau Meng, kagak punya teman hidup. Sedih kalau dipikir-pikir hidup gue Meng. Udah miskin, pacar kagak punya. Gue stres berat Meng, makanya gue nyanyi. Masalahnya suara lu kagak enak Mang. Mau enak kek, mau kagak enak kek, yang penting stres gue hilang. Lagian kan masih ada gue Mang yang nemenin lu. Tetep aja kalau di rumah gue sendiri lagi Meng. Namanya juga hidup Mang, kagak selamanya lu kesepian. Ntar juga kalau udah ada jodohnya lu punya pacar Mang. Tapi kapan Meng? Kapan? Lagian suatu saat nanti kita bakalan sendiri Mang, di kuburan, gelap gulita, gak ada cahaya, hanya cacing-cacing tanah yang mau mendekati. Iya juga sih. Yaudah, ayo nyanyi lagi. Jangan dah Mang, jangan. Kuping saya kagak kuat Mang. Ya ilah, sekali doang Meng. Jangan Mang, jangan. Masak sendiri, makan sendiri. Ampun. Alhamdulillah, habis juga somai gua. Kagak sia-sia gua kesini dah. Gimana Li? Habis kagak somai lo? Alhamdulillah, habis Mang. Apa gua bilang? Udah besok lo bikin yang banyak. Siap Mang. Ngomong-ngomong, itu si Nur masih gadis apa? Udah janda Mang? Kalau janda emang apa? Kali gitu, mau majali. Kak. Mana mau dia sama tutup pentil kayak lu. Kak. Namanya juga ikhtiar Mang. Udah, caranya dia kagak level sama lu Li. Iya, ntar malam lu ada di rumah kan? Ada Mang. Yaudah, ntar malam gua ke rumah lu. Mau ngapain Mang? Mau bantuin bikin somai lu? Udah, pokoknya ntar malam gua ke rumah lu. Habis sisa. Yaudah ya. Yaudah jali balik dulu ya. Makasih ya Mang-mangku. Sama-sama keponakanku. Kita mau ngapain Den? Ke rumah Jali? Kan kita udah janji mau ngenalin sutradara kita sama Janda. Buset dah, mana mau dia sama nenek-nenek. Janda si janda, tapi cari yang muda dikit Den. Parah lu. Iyalah, tinggal kasih formalin juga awet muda. Lagian coba aja dulu, siapa tahu jodoh. Kak. Lama amat Den sutradara. Jadi nggak dia kesini? Jadi lah, tungguin aja. No, dia no. Gimana penampilan gua? Udah kayak anak ABG belum? Bukan ABG lagi nih mah, tapi udah rasa berjaka. Kak. Kagak sekalian pakai rantai kunyuk. Kak. Udah yuk kita berangkat. Ini mobil gua taruh di sini aja. Ya udah, aman di sini mah. Kalau ayam sama kambing baru kagak aman. Kak. Ayo dah, keburu malam. Berangkat. Udah siap belum bos? Ketemu janda. Jadi deg-degan gua Den. Biasa kalau gua deg-degan begini jodoh ini mah. Pokoknya kalem aja bos. Assalamualaikum. Apa ada orang di rumah? Waalaikumsalam. Mang Gordon. Lah, ada pasut juga. Apaan pasut? Pasut sutradara Mang. So gaul lo. Ayo Mang masuk. Gua kagak ada urusan sama lu Le. Urusan gua sama nya lo. Nya lo ada itu? Ada Mang. Panggilin cepetan. Yaudah. Ada Gordon. Ngapa Den? Tumben kesini lu. Kagak Pok. Lagi pengen aja kesini. Iya, kenalin ini Pok. Sutradara saya. Namanya Joni. Itu dia yang tukang film ya? Ajak gua masuk film apa? Gua kan bisa juga acting. Iya Nek, kapan-kapan ya. Kok manggilnya nenek sih? Panggil aja Dek. Bentar ya, gua ambilin minum. Lu gimana Den? Masa gua mau dijodohin sama nenek-nenek? Emang selera gua rendah banget apa? Apa gua bilang Den? Sejelek-jeleknya lelaki, kalau soal jodoh tetap milih-milih Den. Kak. Lu ngatain gua jelek lah ya? Kagak bos. Itu sumpama doang. Kali bos, namanya juga perjodohan. Kalau cocok lanjut, kalau kagak cocok ya pulang. Kak. Udah, kita balik aja yuk. Berarti bos kagak cocok nih? Emang lu mau gua mati gara-gara minum susu kadaluarsa? Kak. Ya juga ya. Tolai, ngapain lu di sini Lai? Kagak Pok, lagi nyari angin. Lu abis dari mana Pok? Abis dari warung beli obat nyamuk. Kenalin, saya Joni, sutradaranya Godon sama Tolai. Buset dia, belum dikenalin, udah main kenalan aja. Kak. Saya Munaro, emponya Tolai. Yaudah gue pulang dulu ya, Lai. Sungguh indah ciptaanmu yang itu ya Tuhan. Lu ngapa kagak ngomong-ngomong, Lai? Kalau punya empo bolo-bolo begitu. Udah punya suami belum dia? Janda, Bos. Itu dia itu. Itu ngapa, Bos? Iya yang gue cari-cari selama ini. Wanita soleha kalem, adem seperti hujan di malam hari. Udah yuk kita ke rumah lu, Dan. Ngapain, Bos? Kita briefing. Terus gimana ini? Udah tinggal. Lah ayo, gue sih ngikut aja deh. Ayo dah. Lah, kemana malah Godon? Kok kagak pada ada? Dah, bener-bener dah ngerjain gue banget dah malah besi. Malahan gue udah bikinin minum spesial buat Bang Joni. Kira-kira Bang Joni demen gak ya ngeliat gue? Gue tahu itu Godon mau jodohin gue sama sutradaranya. Kalau kagak, ngapain dia mau kesini? Nanti kemana ya tuh orang? Ah, ntar juga kalau jodoh dia balik lagi. Jadi berasa kayak perawan lagi gue kalau begini. Beneran Bos, lu demen sama Munaro? Dalam hati kecil gua, yang paling kecil, kalau Munaro cocok sama gua, Dan. Kayaknya jatuh cinta gua sama pandangan pertama. Emang sih dia banyak yang demenin di kampus ini. Dari Pak RT sampai Pak Ustadz aja pada demen sama Munaro. Tapi ditolak semua sama dia, Bos. Godan, jangan panggil gua Joni kalau gua agak bisa naklukin Munaro. Soalnya cinta gua tulus, kagak main-main. Udah, kalau tulus mah gimana, Lay? Setuju aja lu? Iya, apa boleh buat. Masa iya gua ngelarang seseorang buat jatuh cinta? Gue sih setuju-setuju aja, yang penting serius. Gue serius, Lay. Pokoknya lu gak usah meragukan ketulusan gue dah. Ya udah besok gue salamin dah. Oke kalau gitu, gue balik dulu dah. Udah malam soalnya. Besok kan libur, Bos. Ngopi aja dulu, ntar subuh baru pulang. Gue bukan anak muda lagi, Dan. Udah pokoknya besok gue kemari lagi. Oke dia. Lu beneran setuju, Lay? Empo lu sama Bos Joni? Gue sih gimana empo gue aja. Kalau dia mau ya gue setuju, Dan. Kalau sampai jadi kan mendingan aja Pomun terjamin hidupnya. Iya juga sih. Tapi kalau sama gue setuju kagak? Kakak. Gue gamatan gue punya abang ipar kayak lu. Ya kali lu mau manggil gue kakak. Selamat pagi kakak. Kakak. Udah, gue balik dulu. Mau ganti oli. Gue ganti oli juga. Ini kita langsung ke rumahnya Toing apa gimana, Dan? Lah iyalah, masa ke rumah Jokowi mau minta jabatan emang lo? Kakak. Udah yuk, jangan pakai lama. Kemon bosku. Pak Bohlam, mau pada kemana lo? Kuleha. Anu po, mau ke rumah Toing. Lah, ini dia siapa, Dan? Baru ngiat gua. Kok setelannya kayak ke kota-kotaan gitu ya? Nih sutradara gua, Po, dari kota. Dia lagi nyari jodoh kemari. Lah, emang belum punya bini, Bang? Belum, Po. Saya duda. Jangan panggil empo apa. Panggil aja Neng, Bang. Terus aja lenje banget. Berisik lu. Ngomong-ngomong, mau nyari jodoh yang bagaimana, Bang? Spesifikasinya? Ya, pengennya sih yang sayang sama saya. Yang mau diajak susah maupun senang, Po. Dah, empo lagi. Neng aja, Bang, biar lebih akrab. Gimana, Bos, kalau yang ini? Aduh, mata saya tiba-tiba mulus nih, Po. Neng, Dan, ayo anterin gue berobat, Dan. Buset, ayo dah, langsung ke rumah Toing, numpang boker. Lah, mau kemana sih? Kok Neng ditinggal, Bang? Dan, abis ke rumah Toing, langsung ke rumah gue, Dan. Gue udah masak sop zebra ono banyak. Ya, Po, ntar, kalau ingat. Yang tadi, mau kagak, Bos? Buset, lu yang beneran lah, Dan. Kalau mau ngenalin, romannya kalau gue jadi sama dia, sekalinya cium, abis gue kesedot. Kakak. Kegedean bibir ya, Bos. Kan enak, Bos, kenyal-kenyal enak. Jangan begitu lu, Lay. Biar begitu, empok gue tuh, malah singa. Iya, kata siapa empok gue sih, kakak. Pas bener, ada Bang Goden sama Bang Tolai. Bang, lu ngeliat Mar. Wah, siapa ini, Bang? Lu bocah, ngapa ya? Lu nanya yang mana sih? Nanyain Marudi apa yang ini? Ini aja deh, Bang. Gantengan yang ini habisnya daripada Marudi. Ini janda juga, Dan. Sembarangan. Saya masih perawan, AA. Sampai kapanpun saya akan terus perawan. Keperawanan saya nggak akan pernah hilang di telan waktu. Iyalah, orang lu pendalungan. Kakak. Pendalungan apaan, Dan? Kakak. Jelasin, Lay. Perempuan bukan, laki bukan bos. Kalau pendalungan mah. Jangan asal ngomong lu ya. Eke wanita sejati tau kagak? Mau gue buktiin lu. Jangan deh jangan, bisa gerayasan gua. Bulu lu cukurin dulu itu. Wah, iya, baru lihat gua. Udah yuk ah, menghambat perjalanan gua aja lu, Marno. Marno, Marni. Setan bener dah, pala singa sama pala besi. Awas lu kalau ketemu sendirian sama gua perkosa lu. Ma, habis lagi, Ma. Buset, gua belum sempat lebaran, Le. Udah habis lagi aja. Habisnya laku keras, Ma. Dagang lagi kagak ini? Buset, ngaso dulu dah, ngaso. Astagfirullahaladzim. Yaudah, istirahat dulu dah. Jali main dulu ya, Ma. Lu bagaimana sih, Li? Istirahat, Ma. Rebahan, bukan main. Dia. Yailah, kan mainnya sembari rebahan, Ma. Bisa bener balikinnya bocah ya? Ya udah sono, jangan sore-sore ya pulangnya. Iya, Ratu Elizabeth. Assalamualaikum, Pak, Pak. Waalaikumsalam. Ada apa Den, Lai? Abang yang semalam ya? Bang Jono ya, kalau nggak salah. Buset, Bang Joni, Pak. Iya Bang Joni. Iya, Pok. Mbok tinggal di sini rupanya. Iya Bang, ada apa ya? Kagak, Pok. Nanya doang saya. Kirain. Ngomong-ngomong, toingnya lagi keluar. Kagak mengapa, Pak. Saya ada perlu sama Pomon, bukan sama toing. Wah, perlu apaan, Den? Lai. Goden aja tuh, Pok, yang jelasin. Lemah lu, pala singa. Gini, Pomon. Kalau saya lihat-lihat kan, Pomon udah lama nih menutup diri dari kaum laki-laki. Nah, saya sebagai adik sekaligus sepupu Empok, pengen gitu ngeliat Empok bahagia punya pasangan yang tepat, Pak. Maksud lu gimana, Den? Masih kagak paham aja ya? Jadi begini, Pomon. Saya mau nyomblangin Empokmu sama Bos John nih. Siapa tahu cocok. Maaf ya, Den. Bukannya gue sombong atau apa. Tapi buat sekarang, gue lagi fokus mikirin toing. Maaf ya, lu pulang aja dah. Yailah, dia nutup pintu. Pak. Dia emang begitu adatnya dari dulu, Den. Terus gimana nih, Bos? Gue suka nih yang begini. Semakin gue ditolak, semakin gue maju. Karena untuk mendapatkan keindahan harus butuh perjuangan dan pengorbanan. Emang kagak nyari yang lain aja, Bos? Gordon, barang yang mahal emang susah dapetinnya. Kalau yang murah-murah mah banyak yang dobral. Kalau gue sih percaya sama lu, Bos. Gue dukung lu sepenuhnya. Gue dukung aja dah. Selamat berjuang, bosku. Ya udah kalau gitu kita ngopi dulu. Kita tenangkan hati dan pikiran. Berang-berang bawa angkot. Berangkot. Duit, duit. Semua orang pasti butuh duit. Tetangga-tetanggaku lagi butuh duit. Pejabat-pejabat semua butuh duit. Wah, udah Bang, stop. Tiap hari nyanyi mulu. Sampai ke bawah mimpi saya. Namanya juga orang lagi stres, Meng. Stres boleh, Mang. Gila jangan. Permisi, Bang. Iya, Bang. Mau beli galon ya? Bukan, Bang. Terus, mau ngapain Bang kesini kalau kagak beli galon? Oh iya, perkenalkan, saya Wawan. Panggil aja Boy. Saya tadi nggak sengaja dengar ada yang nyanyi di sini, makanya saya kesini. Maaf ya, Bang. Teman saya emang suaranya kayak kaleng rombeng. Maaf dah kalau mengganggu ya. Justru saya kesini karena suaranya enak, serak-serak banjir bandang. Nah, saya punya tawaran nih buat nyanyi di kafe saya. Kalau kalian mau, datang aja ya ke kafe saya. Nih alamatnya. Iya, makasih ya, Bang. Kita kan kerja, Pak, dari pagi sampai sore. Kan nyanyi di kafe saya malam, Bang. Jadi nggak mengganggu kerjaan kalian. Lumayan kan buat sampingan. Ya udah, ntar kita pikirin, Bang. Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya. Gimana, Mang? Mau lu? Ah udah, bingung gua. Emang suara gue enak ya, Meng? Ah udah, abang yang tadi congen kali kupingnya ya. Masa suara kodok dibilang enak? Wah, kak. Duit, duit. duit. Kesini dong, aku lagi butuh duit. Wah. Yah, Wer, ide lu kagak bisa diharapin dah. Sabar aja, Ing. Namanya juga usaha begini. Kadang sepi, kadang rame. Kadang-kadang bangkrut. Kak. Dari pagi sampai siang kagak ada yang nambel beban. Hari ini sepi, siapa tahu besok rame, Ing. Kayak di pasar. Kayaknya gua kagak cocok, Wer, jadi tukang tambal ban. Ya udah, Ing, kita tutup aja dulu. Besok kita pikirin lagi buat usaha. Intinya, lu jangan pernah bosan mencoba. Soalnya ada pepatah Afrika mengatakan, Samina-mina, waka waka, yang artinya seseorang nggak akan berhasil tanpa mencoba. Bagus juga pepatah Afrika. Tenang aja, gue bakalan coba sampai benar-benar berhasil. Yang penting lu standby terus di samping gue, Wer, buat modalin. Tenang aja, Ing. Kalau duit gue belum habis, masih gue temenin lo. Ini biar gue demen. Pastinya lu bangga punya anak kayak lu, Wer. Ayo dah, kita balik. Gas 12 kilo, Ing. Pokoknya lu kudu bantuin gua dapetin hati Munaro dan Lai. Tenang bos, selama ada gua sama Tolai, Munaro kagak bakalan diambil orang lain. Setahu gua sih dia suka sama yang surprise-surprise, bos. Maksud lu kejutan, Lai? Iya bos, soalnya dia dulu waktu kecil kalau ulang tahun suka disupresin. Kira-kira dia suka apaan, Lai? Kalau dulu sih masih kecil sukanya boneka Barbie, bos. Kalau sekarang udah apaan? Kalau masih kecil suka boneka Barbie, jangan-jangan udah gede suka boneka santet, Lai. Kakak. Muka lu tuh, muka santet. Kakak. Mending lu tanya dah, Lai, sama Munaro, dia sukanya apaan? Apa mobil Alphard? Apa motor Ninja 4 tak? Apa rumah mewah? Ntar tinggal gua beliin. Buset dah, effortnya kagak kaleng-kaleng, bosku. Gua gak tahu persis, bos. Empok gua sukanya apaan? Gimana sih lu, Lai? Masa nggak tahu kesukaan polo? Ada macam apaan lo? Tapi tenang aja, bos. Bentar lagi juru kunci datang. Kunci apaan maksud lu, Lai? No, ada toing kesini, no. Wah, iya pas bener. Kunci dari segala kunci ini mah datang. Weh lah, kumpul bener ini kayak belatung nangka. Bibir berantakan. Gini-gini, gua mamang lo. Gua pecat lo jadi borangan gua. Ayo pecat. Enak gua dapat pesangon. Kak. Habis dari mana lo? Habis dari tambal ban, Mang. Emang bocor motor lo? Terus mana motor lo? Maksudnya gua habis buka usaha tambal ban, terus agak laku, makanya gue balik. Kagak cocok gue jadi tukang tambal ban, terlalu tampan kali gua. Tampan dari Hong Kong, muka kayak topeng monkey, dibilang tampan. Kak. Emang jelek begini temen gua ini. Kalau lu menghina dia, sama aja lu menghina gua. Ya ilah, dramatis banget lu, Er. Udah. Ing, ada yang mau gua omongin sama lu nih, penting. Apaan, Mang? Ini masalah keluarga. Jadi kalau bisa, Wer usir dulu dah. Udah, Wer, lu balik duluan sono. Lu ngusir gua, Mang? Bukannya ngusir, tapi nyuruh pergi. Tolong ngertiin, Wer. Ini soal serius, soal toing. Yaudah ya, tapi jangan lu apa-apain toing ya. Masa gua gengbeng apa? Udah sono, pergi lu. Bos. Dikira gua ayam kali. Yaudah, gua duluan, Ing. Oke, Wer. Jadi begitu, Ing. Gue bertiga udah ke rumah lu tadi. Niat hati mau jodohin lu sama sutradara gua, Bos Joni. Iya, Ing. Terus kita ditolak mentah-mentah. Emangnya gua ngomong apaan, Mang? Nya lu bilang, nya lu mau fokus mikirin lu dulu katanya. Gua kan sebagai adeknya lu, pengen liat nya lu nikah lagi, terus bahagia di hari tua. Lagian gue juga kagak sembarangan orang nyari jodoh buat nya lu, Ing. Bukan begitu, Dara? Iya, Ing. Gue udah lama menduda. Selama gue duda, belum pernah gue nemuin wanita macam nyalo. Makanya gue langsung jatuh cinta pada pandangan pertama. Emang lu kagak kesian sama nyalo, Ing? Mikirin lu mulu. Sebenarnya gue juga pengen, Mang, nya gue nikah lagi, biar dia ada teman hidup. Gue juga kesian namanya gue. Makanya gue mau bikin usaha ini, biar bisa nanggung hidupnya dia. Kalau nyalo jadi sama Bos Joni kan udah terjamin hidup lu berdua. Tapi bahagia nggak, Mang? Kan ada orang yang banyak hartanya tapi hidup kagak bahagia. Yang kagak bahagia itu kalau harta banyak tapi kagak ada teman hidup. Itu baru namanya banyak harta tapi tidak bahagia. Makanya gue mau menyatukan hidup sama Nyalu, Ing, biar kita berdua bahagia. Gue yakin Nyalu kesepian, Ing. Nah, itu maksud gue. Iya sih, tapi emang Bang Joni serius? Dalam hidup gue, Kagak pernah gue ngerasain seserius ini dalam percintaan. Makanya gue yakin bisa bahagia kalau sama nya lo. Ya udah, ntar gue ngomong dah sama nya gue, Mang. Nah, begitu dong. Gue yakin kalau lu yang ngomong pasti nya lu ngerti. Niat gue kan baik, mau bahagiain nya lo. Ya, kapan lagi punya ayah sutradara? Kalau gue cewek mah, mau gue dikawinin sama sutradara. Lu mah emang lenci banget, Den. Ya udah, ntar pulang gue langsung ngomong dah sama nya gue. Kalau udah ada kabar, ntar gue hubungin lu dah, Mang. Siap keponakanku. Ini gue suka yang begini nih. Lu emang anak yang berbakti, Ing. Ya udah, gue balik dulu dah, Mang. Punya duit kagak lo? Kagak, Mang. Lai, kasih lai. Buset, pala besi. Udah ntar gue TF. Ya udah gue balik. Assalamualaikum, Fadri, Fadri. Waalaikumsalam. Ngapa kam? Fadri, ada kerjaan apa buat saya? Lah kagak ada kam. Rumah aneh belum ada yang mau direnovasi. Kalau gitu rusak-rusakin aja Pak Haji, biar ada kerjaan buat saya. Sekate-kate aja lo. Rumah bener-bener mau dirusakin. Ya ilah, Pak Haji kan duitnya banyak. Udah lo minta kerjaan aja no sama presiden. Dia kan janji mau buka lapangan kerjaan buat pengangguran kayak lo. Suara saya kecil Pak Haji, jadi nggak kedengeran sama presiden. Udah, aneh lagi sibuk kan, udah ya. Ya ilah, duit doang banyak tapi pelit. Emang duit dibawa mati apa? Tapi kalau nggak punya duit rasanya pengen mati ya. Dah, gue nyari di tempat lain aja dah. Dah, udah tua, kagak punya tenaga gua dorong-dorong begini. Rasanya udah lelah banget gua. Wah, kebetulan Mang Bejo mau naruh gerobak ya ke rumah? Iya, Kem, gua lagi ngaso dulu. Capek rasanya. Maklum, udah berumur. Udah, saya aja yang bawain sini. Lah, gak ngerepotin emang? Kagak, Mang, tapi lupain ya. Saya belum nyarap, Mang, dari pagi. Ya, duit gua tinggal ceban, Kem, sisa belanja. Ya udah, kagak ngapa-ngapa dah. Emang mau lu, gua pengen ceban? Mau udah caranya, yang penting bisa nyarap. Ya udah, bawain deh kalau begitu. Ternyata orang miskin lebih peka ya kalau soal tolong menolong. Masa orang kaya kalah sama orang miskin? Lah, ngapa lu, Kem, jadi melongo? Kagak, Mang. Ya udah, saya bawain sini. Dah, kesian ya sungkem, jauh-jauh merantau tapi belum jadi orang sukses juga. Gue doain lu biar jadi orang sukses, Kem. Pok, kopi, Pok. Siap, Li. Kopi apaan, Li? Biasa, kopi hitam jangan diaduk. Oke, siap. Kopi akan segera disajikan. Bukan main deh, sibuk bener deh sekarang kawan gua. Orang mah bawain gua somai kek, ada seplastik. Sorry, Mang, abisnya laku keras, Mang, somai gua. Tahu tuh, emak gua bikinnya bagaimana sampai kesem-sem orang kalau makan somai gua. Lu belum makan emang, Mang? Makan sih udah, Li. Cuma aja belum ngerokok ini dari masih bayi. Bisa bener kuntir kuda. Pok, rokok Manchester, Pok, sebungkus. Lagi kagak ngirim orangnya. Katanya sih digerebek tokonya. Ada rokok Balpir nih sama rokok Lumen. Kagak enak itu. Celo aja deh, celo. Oke, siap. Iya, ngomong-ngomong, kemarin lu ngeliat Mang Goden gak sama sutradaranya? Ngeliat? Emang apa dah? Demenan gue itu, Li, sutradaranya. Lu kenal kagak sama sutradaranya? Kenal, Pok, tapi kagak akrab. Salamin gue ya, Li. Bilangin, gue ngefans banget sama dia. Siapa sih emang, Li? Om Joni, Mang, sutradaranya Mang Goden sama Mang Tolai. Yelah, gantengan juga gue sama sutradara. Baru sutradara, gue yang sering pakai sutra, biasa aja. Lu mah sutra kok. Udah, pokoknya salamin gue ya, Li. Kalau mau gue salamin, ada ongkirnya, Pok. Yelah, tibang salam pakai diongkirin juga ya. Udah kopi gratis dah. Kopi mah murah, Pok. Rokok dong, biar Jali langsung nyampein salam lo. Bisa bener dah. Ya udah nih, rokoknya. Udah, gue mau dandan dulu. Lumayan rokok gratis. Tumben lo di sini. Emang lagi kagak dagang lo, Li? Buset, udah 2 kali bolak-balik, Mang. Langsung habis somai gua. Buset, mantap juga lo. Boleh itu, Li, kalau gue berkontribusi. Lah, boleh, Mang. Tapi pakai apaan lu dagangnya? Pakai tampah, Ditaruh pala kayak tukang onde. Mau lu? Kak. Iya juga ya. Yaudah, gue ikut bantuin bikin somainya aja dah. Lah, ntar dulu, Mang. Gua tanya sama gua dulu. Oke, gue tunggu, brother. Udah sore, Mang. Gua balik dulu ya. Nih, buat bayar kopi. Ini baru teman sehidup semodar. Makasih ya, Li. Iya, sama-sama. Makasih, Li. Makasih mulu. Biar kita sama-sama terus, Li. Udah, gua balik. Siap. Sering-sering aja, Li, begini. Kan jadi enak gua. Astagfirullahaladzim. Mak, bangun, Mak. Ya elah, tolong. Astagfirullah, gua di mana ini? Alhamdulillah. Emang apa, Mak? Lah, kok gua rebahan di depan rumah ini, Li? Lah, au. Mak, kecapean kali ya? Udah besok istirahat aja, Mak. Jangan dagang dulu. Kagak dong. Mak ketiduran doang tadi. Ketiduran bagaimana sih? Masa ketiduran di depan rumah? Udah istirahat dulu 3 hari. Lah, jangan, Li. Ntar pelanggan lu kecewa kalau kelamaan. Lagian mak kagak ngapa-ngapa dong. Minum Oskadon Pancen Oye juga udah sembuh, Li. Ya udah, ntar Jali beliin Oskadon Pancen Oye. Ya udah, masuk dulu ayo, Mak. Mak, udah Mak istirahat aja dulu. Kita libur dulu, jualan somai sampai Mak sehat. Kagak, Li, nya kagak sakit. Nya masih sehat dong. Kalau sampai lu libur dagang, ntar somai lu sepi lagi, Li. Kalau gitu, biar Jali aja yang bikin, Mak. Lu kagak tahu resepnya, Li. Ntar rasanya beda. Nya seneng ngeliat lu usaha udah mulai sukses. Mudah-mudahan aja lu jadi bos somai, Li. Biar hidup lu terjamin. Amin. Yaudah kalau gitu, Mak, Jali ke depan dulu ya. Iya, Li. Dah, kasihan emak gua. Udah tua masih mau aja bikin somai demi Jali. Semoga aja Jali bisa. Lah, suara apaan itu? Mak! Mak! Astagfirullahaladzim! Mak! Mak! Nya, emangnya nggak mau nikah lagi, Nya? Nya mau fokus mikirin elu dulu, Ing. Sampai lu bener-bener sukses. Toh yang udah gede, Nya, nggak usah dipikirin. Terus juga kalau udah waktunya sukses, pasti dikasih suksesnya. Harusnya Toing yang mikirin Nya. Nya masih belum pengen nikah, Ing. Toing bahagia kalau Nya nikah lagi. Jadi ada teman hidupnya. Kemarin Bang Gordon sama Bang Tole kesini ya, sama sutradaranya. Iya, Ing. Terus Nya suruh pulang. Kemarin Toing udah ketemu sama Bang Joni yang sutradara itu. Dia baiknya kagak macem-macem. Kayaknya dia serius mau nikahin Nya. Lagian emang Nya nggak mau hidup bahagia di hari tua. Nya mau, Ing, bahagia, tapi ntar lu gimana? Toing mah kalau ngeliatnya bahagia juga udah seneng banget. Tapi kan Nya belum kenal sama Bang Jono, Ing. Joni, Nya, Joni. Iya, Joni. Nya juga belum tahu sifatnya dia gimana. Kan bisa pacaran setelah nikah, Nya. Toing yakin Mang Godan sama Mang Tolai kagak sembarangan nyari jodoh buat Nya. Iya sih, tapi emang lu setuju, Ing, kalau Nya sama Bang Joni? Pokoknya kalau Bang Joni bisa bagian Nya, Toing mah dukung buat kebahagiaan Nya. Yaudah, Ing, Nya pikirin dulu ya. Jangan lama-lama, Nya, mikirnya, ntar keburu tua. Bisa aja lu. Lah, Jali ngapain ini nelpon? Mang, rumah cepetan, Mang. Lah, emang apa, Li? Ma Jali pingsan, Mang. Cepetan, Mang. Mau ke rumah sakit. Astagfirullah. Ya udah tungguin, Li. Ngapain Jali? Nyali pa pingsannya. Jali minta bawa ke rumah sakit. Ya ampun. Ya udah cepetan lu ke rumahnya, Ing. Iya, Nya. Ya Allah, mudah-mudahan Polipa kagak ngapa-ngapa. Kayaknya ini deh, Meng, tempatnya. Yang bener, Mang. Ntar salah kape lagi. Udah ya masuk. Maaf, Bang, pengamen dilarang masuk. Soalnya di dalam udah ada live musik, jadi nggak perlu nyanyi lagi. Iya, adalah jauh-jauh kemari disangka pengamen kita, Mang. Bang, jangan sembarangan lo. Gua kemari atas undangan Bang Wawan Boy. Oh begitu. Silakan, Bang, silakan. Oke, ayo, Meng. Wah, udah kebetulan saya tungguin dari tadi, Bang. Jadi ini, Bang, kafe saya. Gimana? Keren gak? Keren, Bang, keren. Tapi kira-kira saya disuruh ngapain ya kemari? Loh, kamu kan berbakat. Suara kamu itu loh punya ciri khas yang semua orang gak pengen punya. Bukannya kagak punya. Emang kagak ada yang mau punya suara kayak dia. Hihi. Berisik lo, Beng. Jadi saya disuruh nyanyi nih, Bang. Jelas dong. Kamu sudah menyiapkan apa buat perform di kafe saya? Wah, banyak, Bang. Tapi ngerok semua nggak apa-apa, Bang. Soalnya saya suka yang rock-rock. Apalagi rock mini, demen banget saya. Wah, sama berarti sama saya. Wah, kek, kek, kek. Kira-kira lagu rock apa yang kamu ingin bawakan? Lagu rock barat atau lagu rock dalam negeri? Semua saya bisa, Bang. Kayak lagu Siapa Yang Meninggalkan. Loh, lagu siapa itu? Baru denger saya. Itu lagu saya, Bang. Boleh ngarang semalam. Wah, hebat. Ya sudah, silakan bawa lagu itu di panggung. Ayo, Meng, kita guncang kafe Bang Boy malam ini. Gas 12 kilo, Meng. Wah, kakak. Wah, kakak. Wah, kakak. Wah, kakak. Wah, kakak. Oh, mengapa kamu tinggalkan aku? Padahal aku tinggalkan kamu. Mengapa, mengapa, mengapa? Oh, wah, kakak. Mengapa kamu tinggalkan aku? Padahal aku tinggalkan kamu. Mengapa, mengapa, mengapa? Oh, siapa yang meninggalkan? Dok, gimana mas saya, Dok? Maaf Pak, hasil labnya belum keluar. Jadi kami belum bisa mendiagnosa penyakit ibunya. Oh, yaudah makasih ya, Dok. Pokoknya lakuin yang terbaik, Dok, buat mas saya. Siap Pak, kami pasti akan melakukan yang terbaik. Tapi semua tergantung yang Maha Kuasa Pak. Jadi bantu doakan ibunya juga ya. Siap, Dok. Gimana Li? Nyalu? Tahu dah, Mang. Dokter masih ngecek penyakitnya, Mang. Lah, gimana sih dokter? Ibang periksa pakai kagak tahu. Biasanya kan ditanya-tanya dong, dia udah langsung nebak penyakitnya apa. So tau lu bibir. Ini kan rumah sakit gede. Jadi kagak ngasal nebak aja. Tapi udah berapa hari nih malu sakit? Kagak tahu, Mang. Tiba-tiba pingsan. Kemarin juga dia pingsan, Mang. Tapi ngakunya ketiduran. Jangan-jangan ya lu punya penyakit yang ada di dalam nih. Penyakit dalam kali. Iya itu maksud gua. Bisa jadi, Ing. Udah kita tungguin dah hasil labnya. Semoga aja penyakit-penyakit ringan. Amin ya Allah. Amin. Semoga mah bisa buru-buru sehat biar bisa ngeliat Jali sukses sampai punya cucu. Giliran begini aja lo, lembek banget. Dulu aja lo nyakitin orang tua mulu. Itu kan dulu, Mang. Sekarang mah Jali bener-bener tobat, Mang. Sampai Jali mau dagang somai demi bahagian emak, Mang. Ya udah makanya jangan belagu lagi lo. Jadi anak lih. Kalau malu sehat kan enak niat lo udah jadi orang bener lih. Iya, Mang. Semoga aja emak bisa kembali sehat biar bisa nyaksin Jali jadi orang sukses. Yaudah jagain malu, gue mau ke rumah Mang Goden dulu ini. Termalam gue kemari lagi dah sama Doer nemenin lu, jagain malu. Iya, Mang, makasih ya, Mang. Iya sama-sama. Ayo Wer. Gas bersubsidi, Ing. Gimana, Lai? Udah ada kabar-kabari dari Toing kagak? Belum, Don. Adanya cek dan recek doang. Yelah, bisa aja bercandanya rambut gimbal. Kribo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia yang gua harap dari tadi. Tiba. Suwe buat lu, Mang. Girang buat lu ya. Lu juga, Ing, pasti bakalan girang ntar kalau nya lu bahagia. Iya juga sih. Lah, kok lu ngajak Doer, Ing? Lah, emang apa sih kagak boleh? Sombong amat. Bukannya begitu, Wer. Ini urusan orang dewasa. Lu belum cukup umur. Kek. Iya, Wer. Ini masalah internet. Jadi kagak sembarangan orang ikut. Internet, internal kali. Payah bener dah, gue diusir mulu. Gimana ini, Ing? Masa gue 2 kali diusir ini? Parah lu, Mang. Dia kan temen gue yang paling solid, Mang. Udah lu pulang duluan, Wer. Yah, meded. Kata gue, dia aja kali gue. Ya udah gue balik dah. Sorry kawan. Ntar lu gue ceritain aja dah di rumah. Bodo amatan. Memble dah bibirnya kalau ngambek. Kakak. Kagak temen, kagak mamang, semuanya nyakitin, nyakitin. Lilai loh, gua agak ajak main kawin-kawinan lo. Gua udah kawin, Keles. Gimana, Ing? Nya lo? Ya gue mau mang, tapi dia pengen lihat perjuangannya Abang Joni dulu, sembari nyari tahu sifat dan karakternya dia. Yelah, udah caranya demennya lo sama Bos Joni. Yakin banget gua. Bener, Ing. Soalnya kalau gue lihat-lihat sifatnya Bos Joni itu hitam tebel, Ing. Sifat alis itu mah koplak. Iya kan sifat. Emang gue bilang kumis apa? Nah, ah. Tapi emang bener, Ing. Bos Joni orangnya baik. Cocok udah sama lo. Ya mudah-mudahan aja cocok. Tapi inget mang, kalau sampainya gue disakitin atau dikecewain sama Bang Joni, lo orang yang pertama gue cari berdua. Buset. Udah tenang, kita berdua yang bertanggung jawab. Ya nggak, Den? Lu pegang omongan gue nih. Gue sebagai mamang lu, gue juga gak bakalan diem, Ing. Kalau nya lu disakitin sama Bos Joni, masa sampai gue disakitin gue diem aja ya? Oke, gue pegang omongan lu mang. Ya udah, sekarang gue serahin dah sama lu semuanya. Intinya gue udah ngasih tahu kalau nya gue udah buka jalan mang. Udah, halus itu mah. Ya udah, gue mau ke pos dulu dah, nemuin doer. Het, rada ngeri-ngeri dikit gua, doi ngomong begitu masa? Hihi. Lemah lo. Untung empok lo bukan empok gua. Kak. Permisi Pak Jali. Iya Ter. Dok. Kami ingin memberitahu hasil lab dari penyakit Ibu Pak Jali. Emak saya sakit apaan, Dok? Ternyata Ibu Pak Jali menderita penyakit TBC DEFG. Ini suratnya. Makasih, Dok. Kalau begitu, saya permisi dulu ya. Iya, Dok. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit emak. Jali pengen banget saat Jali sukses ada emak di samping Jali. Biar emak bangga punya anak Jali. Amin. Gimana, Dok, kondisi mas saya? Ya, saran saya sih Pak, banyak-banyak berdoa aja ya Pak. Kami juga sedang berusaha semampu kami. Ya Allah, sembuhkanlah mas saya ya Allah. Jali belum sempat bahagian emak ya Allah. Jali juga belum balas semua kebaikan emak ya Allah. Jali janji nggak akan buat emak Jali nangis lagi gara-gara kelakuan Jali selama ini. Jali janji bakalan berhenti main slow selamanya. Jali juga akan berusaha berubah jadi lebih baik lagi. Yang sabar, Li. Pokoknya kita doain aja dah dari sini. Pasrah aja udah sama takdir, Li. Iya, Li. Jangan sedih. Kalau lu sedih, yang ada nggak memperbaiki keadaan. Kemudian kita doain aja biar Allah angkat semua penyakit malu. Gue jadi sedih, Ing. Ngajarin gua bisa lu. Bibir molen. Udah, kita tungguin sembari berdoa, Li. Iya, Mang. Semoga Allah sembuhkan penyakit Mamang. Amin. Perasaan Jali kagak dagang-dagang ya? Kemana ya itu bocah? Nongkrong juga kagak itu dia. Kalau ada dia kan mendingan aja gua makan somai gratis. Demen banget lu ya sama yang gratisan, Kem. Siapa sih yang gak suka gratisan, Po? Jangan tawa lu. Jelek banget kalau tawa. Jali emaknya lagi sakit, Kem. Katanya sih dirawat di rumah sakit cabang Gelam. Buset, jauh amat, Po. Surat rujukannya di sono habisnya. Gimana ini ya? Mau nemenin kagak megang duit. Ya, mikir keras ini gua rumahnya. Ambil jalan pintas apa jalan lurus ya? Jalan pintas lewat mana lu? Mana lewat pasar Cibitung, Kem? Kagak paham udah lu, Po. Yaudah, gua mau ngambil jalan pintas aja dah. Nah, kopi gua bayar, woi. Buset, mentinggal aja lu. Utang, Po, utang. Yailah, kopi itu aja utang. Susah amat, Kem, hidup lu. Jadi kasihan gua sama sungkem. Kerantau bukannya sukses malah belangsak. Gua doain deh lu, biar sukses, Kem. Biar bisa bayar kopi gua. Wah, pas bener kambingnya lagi banyak dia. Lumayan buat ongkos jenguk emaknya Jali. Elang atuh mah ilok dicari sama Mamang Milan. Lah, mau kemana lu, Kem? Orangnya keluar lagi. Anu Mang, mau nyari cacing. Hah, mancing? Apaan sih, Kem? Astaga, nyari cacing, Mang. Buset, nyolong kambing. Jangan macem-macem lu ya. Gua pacu lu pala lu, nyolong kambing gua. Buseng dah. Saya mau nyari cacing, Mang, buat mancing. Ngomong dong dari tadi. Tapi gua lagi kagak megang duit, Kem. Gua aja mau jual kambing gua. Mendingan jualin kambing gua nih, atuh. Ntar gua kasih komisi buat lu. Buset, kagak nyambung sih. Tapi lumayan dah daripada gua nyolong kambing. Oke, Mang, boleh, Mang, boleh. 300 aja buat lu kalau laku, Kem. Ya udah, berapa kek? Yaudah ya, saya bawa ini kambingnya, Mang. Lah, jangan mau kalau ditawar 1 juta meded. Kagak jadi healing kita kalau lu jual segitu. Eh buset, berarti kedengaran dia gue ngajakin healing kali ya? Pakai mau jual kambing. Ya udah dah, gue bawa dulu deh ini kambingnya. Yang bener lu, Kem. Kalau emang dia mau, ya udah bawa tuh kambing gua. Iya kan dari tadi saya ngomong begitu, Mang. Oh, kata dia begitu. Kata saya tadi. Iya, dia ngomong begitu. Bodoh amat. Tahu aja lu, Kem, gua udah lama kagak mancing, kalian healing. Gimana perkembangan dan Lai? Selama urusan nama gua mah udah pasti beres, Bos. Ngaku aja lu. Kalau gua kagak buka suara sama Toing, masa bisa lu ngomong beres? Buset, marah amat kawan. Kek. Buka omongan apaan, Lai? Gini aja deh, Bos. Kita per-peran aja nih ya, sebagai laki-laki. Kira-kira lu beneran serius kagak sama empo gua? Lah, serius lah. Gimana sih? Kan lu tahu sendiri gua sampai kemari-mari main sama lu berdua. Kalau gua agak serius, Bang, ngapain sih gua mau kemari? Bukan yang apa, Bos. Soalnya gua udah janji di depan Toing kalau gue bertanggung jawab kalau seandainya lu nyakitin atau ngecewain emaknya Toing. Oh begitu. Wah, ini baru kawan gua. Kagak bakalan gua kecewain lo, Lai. Dan tapi gimana jawaban Toing, Lai? Jadi penasaran gua. Jawabannya sih positif, Bos. Garis dua dah caranya. Buset, kayak orang hamil bunting. Alhamdulillah. Positifnya gimana? Rincikan dong dengan detail. Aduh, jangan nambah penasaran gua lah. Iyalah, biar resep, Bos, filmnya. Kan yang penasaran-penasaran selalu kepo. Kakak. Ya, gua kagak ajak main film lagi nih mah. Udah pelai, kasih paham. Dah, ngeri banget gua. Kakak. Mbok gua udah ngasih jalan buat elu, Bos. Tinggal gimana elu deketin dia. Waduh, gimana yang deketinnya? Ya, kudu mikir ini mah gua. Kasih gua saran dong. Gimana kalau langsung ngapel bawain martabak telur kuda laut, Bos? Mata lu. Emang anak muda kali. Lah, habisnya gimana coba? Gini aja dah. Coba lewat HP aja kali ya. Chat-chat manja dulu gimana? Lo tipis-tipis dah. Ya, PA. Dikira cewek micet kali embo lo. Wah, gua setuju tuh, Lai. Via WA aja kali ya. Biar terhubung dulu gua sama dia. Dan otak lo aja yang ngeres. Ya udah nih, gua kirim nomornya, Bos. Bilang aja referensi dari gua gitu. Sebagai orang dalam, kakak. Bisa aja lu panjul. Mana-mana, sini nomornya. Mana nih? Belum keluar juga dokter ah. Sabar, Ing. Dikira dokter lagi nyeplok telur kali, cepet matangnya. Mang, kira-kira ma bebe aja kagak ya, Mang? Udah lu positif thinking aja, Li. Serahin semua urusan sama Allah. Gue yakin malu bebe aja. Dokternya keluar, Ing. Gimana, Dok? Mas saya? Alhamdulillah Ibu Lipa sudah sadar. Tapi kondisinya saat ini masih lemas, Pak. Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Terus saya udah boleh masuk belum, Bos? Dok. Waduh, nanti aja ya, Pak. Nanti tunggu instruksi dari saya atau suster yang jaga. Soalnya kita perlu pengecekan berkala. Ya, dah lah. Jadi udah kangen banget, Dok. Mau ngeliat emak. Iya, kami paham, Pak. Tapi demi kebaikan bersama, lebih baik ikuti anjuran dokter ya, Pak. Udah, Li, jangan egois lu. Yang penting malu udah sadar, Li. Bener, Li. Udah sabar aja dulu. Pokoknya ketemu pada waktunya. Iya dah. Yaudah, makasih ya, Dok. Iya, sama-sama, Pak. Ya sudah, saya mau istirahat sebentar ya, Pak. Tuh, kagak sia-sia kan doa kita. Pokoknya kalau malu sehat, lu harus lebih jagain malu, Li. Jangan sampai deh lu nyakitin malu lagi. Dengerin tuh, Li. Iya, Mang. Pokoknya Jali bakalan berusaha keras buat usaha dan berubah jadi yang lebih baik lagi buat bahagian emak. Jangan ngomong doang, Li, tapi buktiin mumpung malu masih ada. Ya walaupun amit-amit ini ya, kalau sampai malu udah kagak ada, ya lu tetap harus buktiin, Li, karena itu tanggung jawab lu di dunia sama akhirat. Tuh, dengerin, Li, Ustadz Toing bin Kadut. Kakak. Bibir longgar dasar. Udah kita keluar nyari makanan. Iyalah, pakai segala nyari dikata. Emang ada yang buang? Ya kan biar lu paham, Wer. Iya udah paham gua, tapi jangan nambah ya. Iya udah, paling launya doang gua banyakin. Kagak mau modar apa lu gigi? Ayo, Li. Ayo, Mang. Lumayan ya, Meng, manggung bentaran doang, kemarin dapat gope. Iya, Mang, saya jadi betah, Mang. Lu mah betah sama cewek KP-nya, Meng. Kayak lu kagak aja meded. Tapi beneran, Mang, kalau sehari gope sebulan bisa beli motor cash kita, Mang. Masa iya tiap hari? Tapi semoga aja sih. Udah latihan keras ini gua buat ngelatih suara Mas Murni gua. Mas kentut. Tapi ya dah, mumpung lagi laku suara unik lu, Mang. Kiki. Udah yuk kita latihan, Meng. Coba gonjreng, Meng. Di C. Terus? Ke E, Meng. Terus? Ke B, Meng. Terus? Ke O, Meng. Mana ada kunci dari O, goblok. Kata gua ada kali, biar jadi cebok. Buset dah, untung kagak kena mata. Ya, kok pada, Meng? Pakai apaan kita ini buat latihan? Namanya juga gitar tua, Mang. Yang mau kagak mau beli baru, Mang. Yah, dialah, baru aja dapat duit, udah keluar duit lagi aja ini. Ini mah papak namanya. Buset ya, udah nawarin kemana tahu, belum laku juga ini ya. Kalau gue jual murah mah, dari tadi udah laku ini mah. Sabar kem, sabar, demi sahabat terbaik lu. Masa iya lu jenguk pakai duit haram? Sahabat macam apa lu? Lah ngapa gue jadi ngomong sama diri gue sendiri sih? Wah, pas bener. Mang, itu kambing siapa, Mang? Dijual kagak? Lah, dijual kam. Buat siapa lu? Buat bos saya, Mang. Mau akekahan anaknya. Pas bener deh iya. Udah nih 3 juta. Buset, mahal amat, Mang. Udah 2 5 juta ya. Oke, deal. Ya udah, ini saya bawa, ntar anterin yang satunya ya. Oke, siap bosku. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Bener-bener cakep banget ya skena rela Allah. Dari awal mau nyolong buat jenguk temen, tapi malah dikasih yang halal. Lumayan dapat komisi sama untung juga. Semoga aja gue dapat hidayah biar jadi orang yang bener. Yang penting jangan ada yang ngeracunin gue dah buat main slot. Seharusnya lu sadar kem sama apa yang udah terjadi hari ini. Masa iya gara-gara ada yang ngajakin main slot, iman lu kendor lagi. Iya juga ya. Buset, kok gue ngomong sendiri, jawab sendiri ya? Udah, OTW Mang Milan. Mang, kambing lu ada lagi kagak yang mau dijual? Soalnya yang beli mau satu lagi, Mang. Lah, terus gimana katanya, Kem? Dia butuh 2, Mang, buat akekahan anak bosnya. Yah, dialah, nasib. Lu yang bener, Kem. Terus kambing gua masih hidup kagak? Kalau masih hidup, bawa aja, Kem. Kita potong di sini. Bagaimana sih yang ngomongnya biar dia denger? Gue tompok kali ya di kupingnya. Kambing lu ada lagi kagak yang mau dijual? Soalnya yang beli butuh satu lagi. Butuh satu lagi bagaimana? Iya, orangnya butuh satu lagi kambingnya. Kambing minta satu lagi? Iya, kata dia buat akekahan. Oh, kata lu? Kata orangnya. Iya, gue paham. Terus dia ngomong apaan lagi ke lu? Astagfirullah. Iya, dia minta satu lagi kambingnya. Ada kagak? Oh, minta satu lagi orangnya. Lah, oh no, ambil. Berarti jadi 4 juta, Gem. Buat lu 600. Iya. Ya udah, saya ambil ya kambingnya. Entar duitnya saya anterin. Iya, langsung anterin, Gem. Awas lu kalau kabur. Gue sumpahin budek 7 tahun lu. Buset, dia yang budek lagi nyumpahin gua. Ya udah ya. Lo ada job-job syuting lagi nih kita ya? Sabar, Palmelon. Ntar juga kalau bos Joni udah lancar urusan cintanya, kita kebanjiran job. Kelelep bisa kita. Bisa bener lu sarang tahun. Ini yang ditunggu-tunggu. Akhirnya Den, Lai, akhirnya. Akhirnya ngapa, bos? Wah, kayaknya malam mingguan langsung jalan-jalan nih. Bisa jadi. Bukan. Lah, terus akhirnya ngapa, bos? Akhirnya WA gue dibalas juga, Den, Lai, sama emaknya Toing. Sebergeledek bener dah. Kata gua sesuatu yang wow kali. Berarti baru mulain WA-an, bos? WA sih dari semalam, Lai. Tapi ini baru dibalas. Iyalah. Lagian WA cewek soleha jam 12 malam masih dibales. Kagak begitu juga, Palmelon. Siapa tahu Mpok Mun jarang main HP. Ya juga ya. Otak gua ngapa susu John mulu ya? Makanya pakein rambut pala lu biar kesaring pikiran-pikiran negatif. Kakak. Ah, kagak keren gua kalau pakai rambut. Udah kayak Charlie ST22 kalau punya rambut. Masa sih kayak Charlie? Kegantengan Den. Ya, agak percaya dia lah. Nih, gua kasih tahu foto gua yang masih ada rambutnya, Bos. Wah, kakak. Iya ini. Asli, kocak banget Den, rambut lu belah tengah. Kakak. Udah, Bos, jangan dibayangin aja. Ntar kesurupan lu, bayangin mukanya Golden. Kakak. Gimana? Ganteng gak gua? Kakak. Saking gantengnya, gua kagak mau punya rambut. Kakak. Wah, dibalas lagi WA gua. Iyalah, tibang WA-an doang, girang banget. Gue yang sering di WA bini gua disuruh pulang, biasa aja gua. Konteksnya beda pala baso. Itu kan emang bini lu medet. Kalau bos kan masih dalam ruang asmara, alias lagi jatuh cinta lagi. Katanya gua kalau mau main harus ngajak temen. Dia agak mau berduaan Den, Lai. Soalnya kalau berdua yang ketiga setan. Nah, kalau kita nemenin kan jadi berempat ya. Berarti salah satu dari kita ada yang jadi setan, Lai. Nah, pas bener lu udah Den yang jadi setannya. Kakak. Cocok udah ya Raja Tuyul nemenin ngapel. Kakak. Ya, medet. Ada juga lu setan leak yang rambutnya megar, giginya pada nongol. Kakak. Kata Emun, jangan kasih tahu siapa-siapa kedekatan kita biar kagak ada yang tersakiti. Terus kita dianggap apa dong? Kan kita juga tahu ya, Lai. Ya dianggap setan Den. Kakak. Udah antepin aja. Namanya juga orang lagi kasmaran. Kita mah sebagai comblang, ikutin aja permainannya Timan bin Golden. Nih, kata Emun lagi nih. Kalau mau main, kabarin dulu, jangan langsung ke rumah. Jadinya dia yang pacaran, kita yang nungguin kayak burung bangok melongo. Kita, lu aja kali sama bangok, kakak. Pokoknya besok kalau gua kabarin lu harus ready ya, dan Lai. Siap bos, apapun perintahnya, selama nasib kami ada di tangan Anda, kami ngikut. Bahasa lu udah kayak penjilat di gedung DPR, Den. Pakai segala nasib kami di tangan Anda. Makan tai merah. Udah pokoknya kita siap bos. Oke, ayo anterin gua beli wangian sama baju buat ngapel. Berang-berang naik angkot, berangkot. Zali! Buset, kekencangan gua manggilnya. Ini kan rumah sakit ya, hihi. Mang Sungkem, kok tahu Mang, emak gua dirawat di sini? Tahu lah, gua kan udah masang alat pelacak nih di kumis lu. Buset, lu bawa apaan itu Mang? Gede banget plastiknya. Ini gua beli buah-buahan buat malu li. Mengkudu doyan mengkudu. Buset, mau gua dikasih mengkudu. Bercanda li. Anu ini parcel buah apa aja? Malu di mana li ruangannya? Oh no Mang, di ruang mawar lantai 3. Lah, kok lu di sini? Malu siapa yang nungguin nono? Gue juga belum bisa masuk Mang. Masih disuruh nunggu instruksi dokternya. Oh, berarti belum nemuin malu li? Belum Mang. Dari kemarin gue nungguin sama Mang Toing, sama Mang Doer di sini. Lah, terus orangnya kemana nih? Pulang dulu dia, salin Mang, ganti baju. Ya udah, gue temenin dah gantian. Ngomong-ngomong, lu punya duit Mang kemari, pakai segala beliin buah-buahan. Ceritanya panjang li. Kalau gue ceritain, nangis dah lu sampai tobat. Udah yuk kita nunggu di bangku sana no. Sembari gue ceritain asal muasal Superman sempaknya di luar. Yaudah, apa kata lu aja dah. Ada janda di pinggir kali, anaknya satu, kesukaan saya. Wow, ada cewek di pinggir oyo, rambutnya panjang, kuntilanak. Ada cimeng, orangnya jelek, temennya ganteng, yaitu saya. Wow, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Untuk yang baru bergabung, jangan lupa menunya ada di meja ya kakak. Dan untuk yang request lagu, tolong pakai amplop ya, biar kayak surat cinta untuk Markona. Wah, kakak. Kagak salah deh gue nyari penyanyi. Bagus, bagus. Lanjutkan. Penyanyi dari mana, Boy? Oh, penyanyi kampung, Bre. Kagak sengaja gue denger dia lagi nyanyi. Terus suaranya unik gitu. Jadi gue panggil aja dia ngisi di sini. Pelanggan gue jadi pada rame, Bre. Boleh juga nih progresnya. Besok dia gue pakai, Bre, buat acara komunitas gue. Oh, silakan, Bre. Tapi ingat, dia masih gue pakai buat nyanyi di sini ya. Iya, santai aja. Ya udah, ntar lu bilangin ya sama dia. Oke, siap, Bre. Pak Jalil? Siap, Bos. Dok, ada apa, Dok? Ibu Lipa sudah bisa dijenguk, tapi ingat ya, nggak boleh banyak-banyak orang dulu. Soalnya Ibu Lipa masih belum pulih sepenuhnya. Iya, siap-siap. Mang, lu di sini ya. Ntar gantian kalau gua udah keluar, oke? Siap, kawanku. Kagak gantian juga, kagak ngapa-ngapa lebannya ini mah. Oh iya, Pak. Satu lagi, ngomongnya pelan-pelan ya. Buset. Li, Jali. Iya, Mak. Lu udah makan, Tong? Udah, Mak. Li, Jali, pulang ayo, Tong. Lah, kagak boleh, Mak, kalau belum disuruh sama dokter. Emang gak betah, Tong, di sini. Banyak banget orang, Li, di sini. Emak kagak bisa tenang. Mana ada orang sih, Mak? Itu di samping lu, Li. Perasaannya doang kali. Udah ayo, Tong, pulang. Baba lu udah nungguin Nono di rumah. Astagfirullah, Mak. Udah apa, Mak? Baba udah bahagia di sisi Allah, Mak. Udah kagak ada di rumah. Li, Jali. Iya, Mak. Maafin Mak ya, Tong. Nggak bisa jagain lu, nggak bisa nemenin lu sampai sukses. Tapi inget pesen Mak, jangan ampe lu nyakitin orang, jangan ampe lu nipu orang. Inget dong, yang hidup bakalan mati. Jadi lu harus banyak-banyak berbuat baik sama orang ya, Li. Waduh, Mak, jangan ngomong begitu. Mak pasti bakalan sehat, Mak. Mak jangan mau kalah sama penyakit Mak. Sekali lagi, maafin Mak ya, Tong. Kagak bisa ninggalin lu harta ataupun tata. Mak cuma bisa ngewarisin lu kasih sayang Mak sampai saat ini. Dan satu lagi, Mak cuma bisa ngasih lu warisan kertas turun-temurun dari almarhum Baba lu, Li, yang ada di laci kamar Emak. Emak ngantuk, Tong. Emak tidur dulu ya, bentaran. Ya udah, istirahat aja dulu biar Emak bisa pulih seperti biasa, Mak. Lah, Mak, Mak. Astagfirullahaladzim. Dok, dokter, tolong, tolong, tolong dokter, tolong. Mak, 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 Mak. Mang, Mak gua, Mang. Mak gua, Mang. Sabar, Li, kita doain aja, Li, biar malu masih bisa selamat. Mak gua, Mang. Iya, sabar, Li, lagi ditanganin semuanya sama dokter. Kita berdoa aja udah di sini, minta sama Allah biar malu bisa sembuh. Dokternya keluar, Li. Dok, gimana mas saya, Dok? Dok, gimana mas saya? Kok diam, Dok? Dok. Maaf ya, Pak, kami sudah berusaha semaksimal mungkin, tapi Tuhan berkehendak lain. Ibu Pak Jali nggak bisa kami tolong. Saya turut berduka cita ya, Pak. Yang sabar, Li. Semua yang hidup pasti bakal mati. Itu pasti, Li. Tenang, Li. Masih ada kesempatan buat lu berbakti sama orang tua lu, Li. Lu masih bisa doain biar emak lu tenang di alam sono. Iya, Mang. Tapi ngapa pas Jali udah mau nyenengin emak tapi emak malah pergi? Ini udah rencana Tuhan, Li. Di balik semua ini pasti ada rencana yang luar biasa dari Tuhan buat lu. Mulai sekarang lu kudu nepatin janji, Li, sama emak lu. Kalau lu mau bener-bener jadi anak yang sukses. Iya, Mang, pasti. Jali nggak bakalan ngecewain emak lagi. Kalau sudah tiada, baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Iyalah, ngapa jadi pada nyanyi? Orang lagi berduka juga. Tahu no, gue jadi ngikutin dia. Udah, Li, jangan berlarut dalam kesedihan. Kesian malu kalau lu nangis aja. Iya Li, tenang aja, masih ada mamang lu yang jagain lu. Iya Mang. Udah yuk, mending kita balik dulu. Biarin kita kasih Jali kesempatan sendiri di sini. Ayo dah. Lu kagak balik Mang? Gue mau nemenin lu di sini Li. Makasih ya Mang. Iya Li, gue juga pernah ngerasain ditinggal emak gue pas gue belum jadi orang sukses. Gue juga belum bisa bahagiain emak gue. Bisa dibilang gue ini anak yang gagal Li. Tapi percuma kalau gue terus-terusan sedih, gak bakalan ngerubah keadaan kalau begitu. Jadi lu gak usah sedih Li. Gue yakin lu bisa jadi anak yang sukses Li. Iya Mang, makasih Mang udah mau ngingetin gue. Mak, Jali janji bakalan berusaha jadi anak yang Mak mau. Jali bakalan jadi anak yang sukses. Mak, Jali udah nemuin warisan turun-temurun dari Baba, resep somai. Semoga dengan warisan ini Jali bisa jadi anak yang sukses kayak yang Mak mau. Jali kangen Mak. Udah Li, gak usah nangis. Masa laki nangis? Laki macam apa lu? Sebagai laki-laki kita harus kuat Li. Lu kan calon imam buat keluarga lu nanti. Masa imam nangis? Semangat dong, semangat. Ya Mang, gue cuma kangen doang mama gue. Gue yakin kalau malu masih ada, kagak mau dia ngeliat lu nangis begini. Buktiin dong kalau lu memang laki-laki yang kuat. Ya Mang, lu mau ngapain di sini Mang? Gue tahu lu pasti butuh temen buat curhat Li. Makanya gue kesini. Siapa tahu gue bisa buat tempat curhat lu. Kagak salah ada gue berteman sama lu Mang. Gimana kalau bantuin gue bikin somai Mang? Gue mau jualan lagi nih. Lah, siap kawanku. Pokoknya gue bakal selalu ada kalau lu butuh. Yaudah ya Mang. Mon. Iya Bang Jono. Bang Joni. Ed, gimana yang ngomongnya? Ngomong aja Bang, kayak anak kecil aja ngomong pakai bingung. Jadi gini Mon. Aduh, Ed jadi grogi amat ya gua. Emang mau audisi kali pakai grogi? Abang kalau dekat sama wanita idaman abang emang suka grogi Mon. Gini Mon, beribu-ribu bintang di langit cuma satu yang paling terang. Beribu-ribu janda yang paling cantik cuma Mon yang abang sayang. Bisa aja Bang Jono. Bang Joni. Jadi kedatangan abang ke sini mau ngelamar dia Munaroh. Belum pernah abang jatuh cinta sejatuh ini. Abang janji abang bakal bahagian Munaroh luar dalam. Abang udah ngomong ke Toing belum? Pasti udah dong. Kalau abang ketemu Toing, naluri sebagai bapak-bapak tercipta dengan sendirinya. Berapapun mahar yang Munaroh minta, pasti abang penuhi demi kebahagiaan kita bersama. Sebaik-baiknya wanita adalah yang maharnya paling sedikit. Jadi nggak perlu mahar yang mewah, yang penting sah. Jadi Dek Munaroh terima lamaran abang? Beribu-ribu buaya di empang cuma satu yang paling manja. Beribu-ribu duda yang datang cuma Bang Joni yang saya terima. Jadi abang diterima ini? Alhamdulillah. Lai, dan lamaran gue diterima. Yang bener bos. Kata Munaroh, beribu-ribu buaya di empang cuma satu yang manja. Beribu-ribu duda yang datang cuma Bang Joni yang diterima. Kak. Alhamdulillah, semoga lu bisa bahagia bos. Selamat bos. Selamat ya Bang Joni. Semoga bisa sehidup semati amanya saya. Laki-laki yang tangguh adalah lelaki yang menepati janji. Jadi gua akan selalu menjadi lelaki yang tangguh ing buat nyalo. Iya cie. Syukuran nih kita. Gua mah nyukurin lu aja Den. Syukurin lu. Wah kak. Li somai li 10 bungkus li. Li somai ya. Li beli somai li 10 bungkus. Oke siap. Ya sabar ya, sabar. Lagi dibikinin. Li somai ya 9 bungkus. Mang somai mang 10 bungkus mang. Mang somai mang. Iya siap. Iya harap tenang, pokoknya semuanya kebagian. Alhamdulillah habis somai kita mang. Alhamdulillah gak sia-sia perjuangan lo Li. Ini perjuangan kita berdua mang. Li somai masih ada itu. Aneh pengen makan somai buatan lo ini. Ya, habis Pak Haji. Aduh, padahal aneh mau beli 20 mangkok buat acara di rumah aneh. Mending lu buka ruko aja Le, buat somai lo. Biar kalau ada yang beli kagak kehabisan. Wah, bagus juga idenya Pak Haji Le. Gimana, mau nggak lu? Mau, Mang, tapi kan duitnya kurang, Mang, buat beli ruko. Udah lu sewa ruko aja sama aneh. Ntar aneh kasih murah. Kalau buat tetangga usaha mah aneh selalu dukung. Lah, yang bener Pak Haji. Emang aneh pernah gorong apa? Ya udah antar lu ke rumah aneh aja ya buat ngomongin itu. Oke siap Haji. Ternyata Haji Wawan baik juga orangnya. Berarti gue salah sangka selama ini. Beruntung banget gue ngerantau di kampung ini. Tanpa gue sadari orang-orang di sekitar baik-baik banget ya. Mudah-mudahan aja gue jadi ikutan baik. Amin. Nih, Up, Meng, bayaran lu selama sebulan. Emang ada gajinya juga, Bos? Ada, Bang. Tiap hari juga ada uang sawerannya kalau ada yang nyawer. Alhamdulillah, kagak sia-sia, Mang, kuping gua budek gara-gara nyanyian lu, Mang. Kita nggak tahu, Meng, nasib seseorang. Lakuin aja yang bisa kita lakuin selagi nggak merugikan orang. Selanjutnya biar Tuhan yang menentukan. Iya, Mang. Paham saya. Oh iya, besok kita tanda tangan kontrak ya. Emang ada kontraknya juga, Bos? Ada dong, biar lebih resmi. Gue bakal menghargai kerja keras seseorang. Berkat lu berdua, KP gue jadi rame terus. Jadi biar gue malu saling menguntungkan. Siap, Bosku. Saya senang berbisnis dengan Anda. Wah, kakak. Ngapa lu lagi nangis, Meng? Akhirnya, Mang, saya bisa ganti emas bini saya yang dulu pernah saya jual buat Depok. Wah, kakak. Wah, kakak. Alhamdulillah, somai kita habis, Mang. Alhamdulillah, semoga malu di sana seneng, Li. Udah ya, Mang. Kemana, Li? Udah ikut gua yuk. Mak, apa kabar, Mak? Ini Jali, Mak. Jali mau ngasih tahu ke Mak kalau sekarang Jali udah jadi pengusaha sukses. Jali udah punya ruko buat jualan somai kita, Mak. Jali dibantu Mamang Sungkem. Terima kasih ya, Mak, atas warisannya. Walaupun bukan harta dan tahta, hanya selembar kertas. Tapi itu udah lebih dari cukup, Mak. Jali kangen emak. Hidup ini bukan soal harta atau jabatan, tapi hidup adalah soal perjuangan. Harta yang kita dapat dari perjuangan kita sendiri akan lebih berarti dibanding harta yang sudah ada sebelum kita dilahirkan. Lakukanlah apa yang kita bisa selagi benar. Selanjutnya, biar Tuhan yang menentukan.